aleykum, aqşamlar hayır! Bugün Qırım işğaliniñ 616-ncı künü. Efirde Zaman, studiyada Elmaz Asan çalışmaqta. Belli qırımtatar jurnalisti Lilâ Bucurovanıñ ve ATR hadimleriniñ evlerinde olıp keçken tintüvler bu yarımadada yüz bergen nevbetteki insan aqlarınıñ bozuluvı, em bunen beraber öz şerefini saqlap qalğan ve Qırımnıñ işğaline qarşı olğan vatandaşlarımızğa qarşı yapılğan daa bir intiqam ıntıluvıdır, dep bildirdi Feysbuktaki öz saifesinde prezident Pötr Poroşenko. Noyabr 2 künü sabası Qırımda ATR telekanalınıñ sabıq hadimleri Lilâ Bucurova, Elzara İslâmova ve ATR telekanalını meydanğa ketirgen onıñ tesisçisi olğan Lenur İslâmovnıñ tuvğanlarınıñ evlerinde tintüvler başladı. Evelsi ATR telekanalınıñ saibi qamaçavnıñ teşkilâtçılarından biri olğan Lenur beyge FSB cinaiy işte qabaatlağanını aqta bildirdi. Cumhuriyet akimiyeti İslâmovnıñ 15 milliard ruble borçlanğan SimSitiTransnıñ kreditorlarnen subet keçirmege niyetlene. Bu aqta Qırım Rusiye memuriyetiniñ vitse baş naziri Ruslan Balbek bildirdi. Qırım başınıñ muavini qayd etkenine köre, şirketniñ esas meselesi SimSitiTrans saibiniñ olğan borcıdır. Lâkin kollektivge adetteki kibi şaraitlerde çalışma imkânını yaratmaq içün Cumhuriyet akimiyeti mıtlaq kreditorlarnen subetleşecektir. Akimiyetniñ vazifesi ise müesseseniñ kollektivi tolusınen çalışması içün şaraitler yaratmaq. Bunen beraber saibi Lenur İslâmovnıñ qanundan tış areketlerine yol bermeycek çareni tapıp, öz vaqtında oña işanğan insanlarnen til tapışmaqtır. Qırımdaki Rusiye memuriyetiniñ başı Sergey Aksönov qayd etkenine köre, İslâmovnıñ müessesesinde borcları sebebinden saibi deñişmek mümkün. Lâkin taşıyıcı bütün işçilerini saqlap qalıp, em yürüş yolu pasportını deñiştirmeyip, işini devam etecektir. İslâmovnıñ ilerideki yüz bermek mümkün olğan problemalarını Qırımtatar Meclisiniñ baş muavini Nariman Celâl da tahmin etti. Для Ленура Ислямова, для его бизнеса, для его имущества будет продолжение, как и для всех тех, кто, как и он, осуществляет действия, ну, расходящиеся с тем, как видит крымская власть, российская власть дозволенное поведение сегодня в Крыму или в отношении Крыма. Сама блокада не ставила задачи осуществлять некий голод. Задача ставилась с тем, чтобы прекратить вот ту серую или черную контрабандную коррупционную торговлю с Крымом. Ведь она осуществлялась даже не с Крымом, а транзитом через Крым с Краснодарским краем, с материковой Россией. Курировали эти схемы в Крыму люди из руководства Крыма, люди, которые сегодня инициировали в отношении участников блокады вот подобные жесткие действия. Bugün Qırım blokadasına 1,5 ay oldı. Yuqarı Şura deputatları qabul olunğan Qırım serbest iqtisadiy yeri qararını lâğu etmekni muzakere ettiler. Ne içün bu alâ da amelge keçirilmegeni aqqında Elvina Seitbulayevanıñ levhasında. Ukrain akimiyeti Qırımğa elektrikanıñ berilmesini kesmek kerek, tek böyle etip qırımtatar ve diger ukrain vatandaşlarına qarşı repressiyalarnı toqtatmaq mümkün. Bunı Yuqarı Şurasınıñ tribunasından halq deputatı ve Meclis reisi Refat Çubarov bildirdi. Mı vımağayemo, ştob urâd hoça bı na dva-tri dni, ale ne menşe, zupınıv postaçannâ elektroenergiyi. Dlâ togo, ştob ti marionetki, yaki postavleni Kremlem, ştob voni opınılısâ hoça bı v yakiys situatsiyi, hay vono i menşe jahlıvo, niž krimski tatari tam opınılısâ, ale ştob voni do togo, ştob iti i biti dveri krimskih tatar, vidkrivatı nogami tsimi soldatami v maskah, ştob voni znalı, şo voni budut v yakiys miri pokarani. Fraktsiya azalarınıñ aytqanlarına köre, yarımadanı elektrikadan kesmek içün siyasiy qarar kerek. Poroşenko blokunda ise işğal olunğan yarımadanen ticaret tarafdarları az degil. Otmena законопроекта о свободной экономической торговле с Крымом, по сути, де-факто означает, что мы отказались от этой территории. Поэтому здесь нужно искать какие-то другие политические конструкции, еще раз говорю, для того, чтобы... с одной стороны, усилить там то давление, которое там и обозначить те позиции, которые есть по крымским татарам, да, там и те, и те притеснения и репрессии по отношению к ним. С другой стороны, я еще раз говорю, что на этой территории живет наше население, живут граждане Украины, которых мы хотим вернуть. Qırımnıñ serbest iqtisadiy zona qanunı lâğu etilmesini mahsus uzatqanlarını koalitsiyanıñ bazı azaları yañı qanun leyhasınıñ azır olmağanınen añlatalar. Ми зараз в Самопомочі готуємо до реєстрації законопроект про економічну політичну ізоляцію усіх окупованих територій, як окупованої частини Донбасу, так і Криму. Припинити будь-які політичні, адміністративні і інші відносини. Ми хочемо, щоб це було закріплено законом, щоб припинилася торгівля, припинився бізнес на крові по великому рахунку і бізнес на зраді. Batkivşçinada Qırımnıñ serbest iqtisadiy zonanıñ qanunı yarımadada qalğan iş adamlarınıñ qorçalanmasınen añlatalar. Lâkin qanunnıñ mesüliyetini akimiyetke qaldıralar. Якщо є загроза національним інтересам, уряд в рамках цього закону має право зупинити прямо дію тих норм, які безпосередньо пов'язані з вільною економічною зоною. Чому цього не робиться? Ну це питання до уряду. Meclis liderleri eminler, Kreml blokadanıñ neticelerini is ete. Elvina Seydbulayeva, Eldar Tarahtaş, Zaman, ATR. Rusiye tarafdarı olğan Qırım vatandaş areketiniñ azası Murat Yazıcıyev qırımtatarlarına milliy devlet ğayesinden vazgeçip, özlerini rusiyeli sayıp, bunen ğururlanmağa teklif etti. Bu bildirüvinde Murat Yazıcıyev böyle yazdı, Böyle şaraitlerde milliy devlet ğayesiniñ iç bir manası yoq. Bunıñ yerine özüniñ etrafında Qırımda yaşağan bütün qırımtatarlarnı birleştirecek yañı ğaye aktual olmaqtadır. Bu ise adiy ğayedir, qırımtatarları Rusiye vatandaşlarıdır, dep qayd etti Yazıcıyev. Dört yıl evelsi Murat Yazıcıyev qarma-qarşı sözler bildirgen edi. O vaqıt o başqa qırımtatar erbaplarınen bir sırada olıp, Mustafa Cemilev ve Refat Çubarovnıñ itibarını qaralaycaq olğan faallerge qarşı çıqqan. Rusiyede bulunmaq içün yañı migratsion qanunlar kirsetilgeni sebebinden dört millionğa yaqın ukrain halqı işsiz qalmağa havfı astına oğratıla. Bu aqta Rusiye Federatsiyasınıñ bölgesinde bulunmaqnıñ yañı qaidelerini talil etip Ukraintsy Moskvı vatandaş birliginiñ başlıqlarından biri olğan Viktor Girjov bildirdi. Böyle etip Rusiyede ukrainlerniñ qanunları bozula, dep qayd etti Grıjov. Ukrain uquq qorçalayıcılar ukrain siyasiy mahbusı olğan Gennadiy Afanasyevniñ doğğan kününe bağışlanğan aktsiya keçirecek. Onı terroristik faaliyette qabaatlap yedi yıl apis cezasına mahküm ettiler. Aynı iş boyunca rejissör Oleg Sentsov ve Aleksandr Kolçenko apis cezasına oğratıldılar. Bu afta Afanasyev 25 yaşını Sıktıvkarnıñ sert rejim koloniyasında qarşılacaq. Vatandaş faalleri ukrainlerni 8 noyabr künü Kiyevdeki Sofiya meydanına kelip, mahbuske qol tutuv mektübini yazmağa çağıralar. Мы бы хотели призвать всех неравнодушных прийти вместе с нами и отпраздновать его день рождения, даже несмотря на эти грустные обстоятельства, сделать этот день немного более праздничным и торжественным для того, чтобы впоследствии всю поддержку, перед, всю поддержку в, там, в виде каких-то открыток или писем или подарков передать непосредственно вот в Республику Коми, в колонию, в которой сейчас находится Геннадий. Qırımda internetniñ fiyatı ayına 1600 rublege qadar köterilmek mümkün. Bu aqta Развитие в отрасли связи teleradiokompanии Крыма assotsiatsiyasınıñ prezidenti Sergey Şilo bildirdi. Şimdi büyük mesele köterilmekte, Krımenergonıñ tiremeleriniñ qullanuvı içün kira tölenmesi. Teşkilâtnıñ idaresi bizge qol tutqanına baqmadan, bu meseleniñ ziddeti yoq olmadı. Köy yerlerinde tiremeler içün kiranıñ töleme fiyatı operatornıñ kelirinden ziyadedir, dey Şilo. Qırımnıñ işğalinden soñ Novoalekseyevkada Qırımğa ketken yolcularnıñ trennen yetip baracaq soñki noqtasıdır. Vokzaldaki şaraitler yolcularnı qanaatlendiremi ya da yoqmı, bu aqta bizim mühbirlerimiz ögrendi. Самое легкое у меня. Qırımğa yol alğan insanlar aynı böyle şekilde perronğa barıp yeteler. Bu qadınğa ise diger yolcular yardım ete. Olar öz torbalarından ğayrı başqalarnı da artından tartalar. Плохие условия. Переходы бы нормальные сделали. Неудобно. Конечно, неудобно. Кому удобно? Мы хотим, чтобы к нам поезда ходили. Чтобы это вообще ничего не было. Bu stantsiya soñki olğanından berli yolcularnıñ tek bir çaresi bar. Böyle çatılardan ya da 500 metr ağır torbalarnen köpürge ketmektir. Незручно. Вещи важкі, їду до сина на Вінницю, а пере... проходу нема. А рассоедините поезда и все. Лестницы такие неважные. Хотя бы, хотя бы что-нибудь такое. Вот сейчас лед будет, вот, там ходить невозможно будет. А так же не пройдешь, так все равно там поезда стоят. Или обходить надо, или что. Tek yolcularğa degil, yerli sakinlerge de qolaysız. Qasabanıñ diger tarafındaki ilâchanege keçmek içün Лариса Васильевна er kün bir sıra manialardan keçe. Но это удобно, конечно, вот вам или еще моложе. А нам вот уже 70-80 лет. Нам это идти неудобно. Тут стало, там стало, там отдыхать. Yolcular şikâyet eteler, iç bir şaraitler yaratılmadı. 2 kilometr radiusında tek bir ayaqyol bar, o da tışarıda. Туалет вот, посмотрите, вот туалет. Вот, он неблагоустроенный. Вот. В вокзале нету нигде. Удобства нету никакого. Все люди приходят и на коленях просят с детками, вот, приходят и просят, бабушка, ну дайте хоть в беседке или в сарае, чтобы мы не побыли в вокзале целые сутки или целый день, когда прибывают люди из э, этого Крыма. Bir yıl devamında bu stantsiya Qırımğa alıp ketken soñki stantsiya sayıla. Yerli memurlarnıñ aytqanlarına köre, o yolcularnıñ sayısına azır degil edi. Lâkin planlaştıralar ki, eger Ukrzaliznitsağa paralar ayırılsa, baarde ise olar er şeyni yapmağa işandıralar. Вырыли котлован, сейчас будет новый туалет строиться. Вот. Значит, также готовится комната матери и ребенка. Будет в ближайшее время, я думаю, что до конца года ее запустят. Эти все заявки есть в дороге железной, ну, Приднепровской, вот, и они, это у них есть в планах, но за год они не успели так быстро перестроиться, чтобы все сделать за быстрое, короткое время. Я думаю, что ну, еще полгода до весны это все будет сделано. То есть в планах это все есть делать. Только, к сожалению, это не наш бюджет поссовета, это будет бюджет, державный бюджет за кошты Укрзалізниці делаться. Memurlar çare tapqance ve planlaştırğance yolcular çatılardan yürmege devam eteler. Lilya Zinedin, Наталка Калинка, Алим Абдулхаиров, Асан Эминов, Заман, АТР. Odun ve aşayt mahsulatlarınen blokada iştirakçilerini bütün Ukrainadan volontörlar teminlemege devam eteler. Öz yardımını qırımlılar da köstereler, lâkin adlarını bildirmege qorqalar. Bugün vatandaşlıq blokadasınıñ ştabını OBSE missiyasınıñ nezaretçileri ziyaret etti. Olar blokadanıñ teşebbüsçilerinen nasıl meseleler boyunca muzakere keçirdiler, bizim mühbirlerimiz bile. OBSE hadimleri Qırım blokadasınen tanışmaq içün Çonğarğa keldiler. Aktsiya iştirakçilerinen subetleştiler, lâkin jurnalistlernen laf etmege istemediler. Körüşüv neticelerini Qırım blokadası ştabınıñ komandir muavini İzet Gdanov açıqladı. Мы, в свою очередь, как организаторы блокады, сообщили о том, что на территории Крыма проводятся незаконные обыски в домах журналистов, бывших работников телеканалов АТР и Ляле и Радио Мейдан, у родственников руководителя штаба Центрального штаба гражданской блокады Крыма. Мы подчеркнули то, что оккупационная власть Крыма не соблюдает нормы международного законодательства, более того, не соблюдает даже свои законы, которые есть на территории Российской Федерации. Вот. В свою очередь, мониторинговая группа доложит эту ситуацию всем странам. Это 57 стран, которые входят в мониторинговую группу ОБСЕ. К сожалению, они не имеют возможности посетить автономную республику. Оккупационные власти им не дают этой возможности посетить, ввиду того, что они своими глазами увидят тот беспредел, который чинится в Крыму. То есть самое близко они могут подъехать непосредственно вот до наших пунктов пропуска, административной границы с автономной республикой. Bu odunnen tolu yük arabasını Melitopolde yaşağan qırımtatarlar ketirdi. Adlarını aytmaylar ve yüzlerini köstermeyler. Ştab komendantı Dilâver Seytumerov bildirgenine köre, qatı suvuqlar olmasa, ketirilgen odun tahminen bir ayğa yetecek. Tut kak minimum 32 kuba, no tut drova dub, akatsiya, tak çto ona budet i dolgo, i na dolşe hvatit. Privezli s Melitopolya, Melitopolskogo rayona, ot krımskih tatar, projivaющih v etom rayone, v Zaporojskoy oblasti. Oni proyavili initsiativu, sobrali dengi, zagruzili drova i privezli. Mı ж dumali, proşlıye Kogda privozili, думаю, на месяц хотя бы хватит, на две недели даже не хватило. Люди прибывают, так что дрова как порох. Но эти из Днепра обещали уже, едет машина, с Харькова едет машина. Так что насчет дров, я думаю, что мы будем обеспечены. İnsanlar blokada iştirakçilerini aşaytnen temin etmege devam eteler. Bugün özüni açıqlamağa istemegen insan Kiyevden dört qoy etini ve bir qaç çuval sebze ketirdi. Aşaytnı yarımadağa ketken Qırım sakinleri de taşlap ketmege devam eteler. Vot nam segodnâ naşı rebâta, krımskiy tatarı, privezli mâso, molodoye, horoşeye mâso, baraşki po vosem-deset mesyacev, gde-to po tridtsât-tridtsât pyat kilogramm. Skolko let mâsom zanimalsâ, takih baranov krasivıh eşö i ne videl, krupnıh, imenno molodıh. Sağ oluñız, kto nas podderjivayet, pomogayet. Aşçılar aqşamlıq aktsiya iştirakçilerine şurpa pişirmege işandırdılar. Şevket Amatullayev, Alim Abdulhayırov, Asan Eminov, Zaman, ATR. Aqmescitteki Ressamlar evinde Kâzim Eminovnıñ Bölüngen yol sergisi numayış etildi. Ekspozitsiyada 59 iş taqdim etilecek. Esasen bu çeşit seneleri yapılğan manzara ve portretlerdir. Ondan da ğayrı Uzbekistanda çoqsonıñ eserleri qaldı. Ressam büyük diqqat tabiatqa ayırğa. Qırımda Kâzim Eminovnıñ icadınen tanış degiller. Qırım Cumhuriyet müzeyinde onıñ işleri yoq. Rusiye yırcısı Stas Boretskiy Vatan avto istisalcısına qol tutmaq içün BMW markası maşinasını yaqtı. Boretskiy maşinasına benzin tökti. Bundan soñra kisesinden yevro çıqarıp ayttı, Men bütün Ğarpqa qarşı çıqam. Bundan soñra yevro banknotanı maşinanen yaqtı. Boretskiy yanğın yerinden Jigulide ketti. Я сделал это все, потому что я так решил, и я это сделал. За слова надо отвечать. Я ответил за свои слова. Я сказал, что сожгу БМВ. Я его, я его сжег. Все. Bu noqtada programmanı yekünleymiz, bir-birimizge destegini köstermege unutmayıq. Sağlıqnen qalıñız.